Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel distributor resmi Indonesia yang beralamat di Cilacap, Jawa Tengah. Pada kesempatan video kali ini saya akan memperkenalkan salah satu produk dari Denatur, yaitu Ganci dan Galgin Karoma. Obat ini berkhasiat untuk mengobati batu ginjal atau kencing batu ya. Produk dari Denatur sudah pasti aman karena sudah terdaftar di Badan Kesehatan dan sudah bersertifikasi halal. Obat asli Denatur hanya dikirim dari Cilacap, Jawa Tengah. Jika dikirim dari daerah lain itu sudah pasti barang tiruan atau palsu ya. Jadi pastikan pengirimannya dari Cilacap, Jawa Tengah. Untuk informasi lebih lanjut atau untuk konsultasi lebih lanjut bisa langsung hubungi WA yang sudah tertera di video ini atau yang sudah ada dalam deskripsi